Bismillahirrahmanirrahim. Passala' angkana-kanami nitui'namo sangkakalaya maka pitallunna namambangung ngaseng sikontumo allo kana-kanai pattui'na. Ya ayyuhar kharijatu al-hisabi battuan Allah Ta'ala. O nyawa massulu' ura' tappu' assiancuru' kodong ura' tappu' bukkuleng kekke o marunang nisuro maki' ri Allata'ala anne mammaliang ma'batangkale. Nakanami pole Nabita, "Teaki nanre manynyomba ri Karaeng, tannicini' sumbami nai', nanicini' jintu salla' Karaengkuji inakke ri kodong tangkukellai salasa ia pasunggu nania' todo'." Mate tena sunggu laloi Karaengku minteng laloji agamana kumange todo' ma'la'lang ri singara'na. Nalangngereki nyawaya sa'ranna sangkagalaya mambangung ngasemmi nakanamo pole Allata'ala, "Fa iza hum qiyam." Battuanna namammenteng ngasemmo sikontumo allo kanaciniki langika ri kodong nibalu'mi nacini'mi buttaya lanisambeimi naciniki monconga taenami ri batena naciniki olo'-oloka. Olo'-oloka nipasa'rimi naciniki, batangkalenna nia'mi nyawana naciniki alloa bulanga ri kodong taenami singara'na nacini' tommi. Malaeka' Zabania tajang, mappakasiasi ke'nanga nipakabanimo suruga ri mu'minga, nanipakabellamo naraka. Justru kammana minne almarhum tau toa nipakala'biri' kalenyanni nasallo tannisare nakuu'rangi ampau. Ianjo nanakana isongi ri garring. Lipa' apa nalipa'? Kipa'juluiji. Baju apa nalipa'? Singkamma jaki'. Songko' apa nasongko'? Singrupa jaki'. Iamintu nanakana ia waena namamba'asanami marukkadina hasama wa'adar rahmanu wa sadaqal mursalun. Battuanna udara paki ke'nang, inai nilambangungki ri kuburutta, iamintu allo napakkanaya Karaeng niarenga Rahman. Nakana Rahmat kuntu tojeng pakkananna sura'na Allata'ala, nakanai pole Nabita i Muhammad, "Yauma su'aku fil surri," patattuna poajang battuanna. Nakua injo pelajaran kan lima mau. Tanre pagi mulai tallasa' le'ba' mate nakimoterang. Manna pole tau sari'battang bulaeng punna tena nakinjulu agama, tena nakisigappa. Ri allo kiamaka sallang ke'nanga nitui'mo sangkagalaya namanlampamo ia ngaseng taua mange ri Parang mausara' nanipasa'rimo ri Allata'ala ia ngaseng taua 12 kaum. Allah. 12 kaum uru-uruna nibaki ri kodong ri kuburu'na. Wattunna ri Allata'ala ri kuburu'na ke'nanga antu, ma'rupa dareki iamintu tu masuriatia ri paranna tau, kana-kana Allata'ala, "Wal fitnatu asyaddu minal qatli," tabattuanna tu masuriatia antu ri paranna tau. Ri paranna tau masarroangi dosana, na tu mammunoa tau taena salanna makaruana kau nibangungi ri Allata'ala ri kuburu'na ke'nanga antu. Antu ma'rupa bawi iamintu ke'nanga mangngallea soso-soso ri bicaranna Allata'ala. Mungkin masih jadi darah kutanya sebenarnya kalengku soso-soso. Teaki roki nialle sa'bi tangkamma-kamma punna tangkisse. Siapa tahu na kusebut tadi 5 juta, na kira jari sa'bi. Sa'bi palsu. Kana-kana Allata'ala sammauna lil kasbi wa kulla lisuti battuanna, naalleammi ke'nanga antu tau. Sa'bi ma'balle-ballea anu takamma nakana anu kamma kacinna iridoe. Maka talluna makka'duki soso-soso, maka talluna kau nibangungi ri Allata'ala. Ri kuburu'na ke'nanga antu mabuntu' mabutai matanna piti siasa salli nania'mo tau amparang pampulana iri kodong. Iamintu ke'nanga manynyokkoa ri paranna tau makama. Kana-kana Allata'ala, "Wa isa kamantum bainan nasi antu atakumu bil adli innallaha ni'ami," battuanna punna ma'bicarako ke'nang ri parannu tau, pakalambusuki bicarannu. Tojeng-tojenna Allata'ala angngajariko ke'nang mabaji', kana-kana Allata'ala nala yasuna tawali jukubi battuanna. Battuanna tojeng-tojenna Allata'ala, tannangaiami tau ma'buanga namammele'-mele' natinggi-tinggiammi kalenna makalimana. Kau nibangungi ri Allata'ala ri kuburu'na ke'nanga antu. Antu nakota-kotami lilana, namassulu'mo cerakana, naia ri babana iamintu tu parenta kanggaukangi pakkusianna Allata'ala. Siagang tau sisalaya kananna, gau'na kana-kana pole Allata'ala, "Ata'muruna nasa bil birri wa tansauna anfusakum," battuanna. Battuanna napassuroangi ri kodong ri taua gau' mabajika, na ia tannagaukangai maka annanna kau nibangungi ri Allata'ala ri kuburu'na ke'nanga antu. Antu mabotto mabutumi kalenna, bate kanre pepe'na naraka iamintu tau sa'bi ma'balle-ballea. Ma'balle-ballea kana-kana Allata'ala, "Wala taqfu ma laisa laka bihi ilmun," battuanna teako kana-kanai ke'nang anu tanuassenga. Maka tujuna kau nibangungi ri Allata'ala. Ta'ala ri kuburu'na ke'nanga ri kodong antu, makkalengkemmi bangkenna irawa. Manaing ri ulunna namabotto dudu rasanna iamintu tau ancukkuai dosana lanri mamalla'na ri taua natamamallakkamo ri Allata'ala. Jadi, akhirnya nataba jari-jari tau malla' ri tau natamamalla' ri Allata'ala. Oh, punna ri panggappangku ri kambacaya, punna narapi' pirang pulo lama. Punna langnganreki ri alloa, lari maccokko ri poko' kayua. Anre messing kana anrolongang ri Allata'ala, ciniki, naparang tarua tau. Angnganre ri rumange, nabone ri tipa, sangnging nabassoro. Le'baki nganre passere' mami nagarung carita. Malla'-mallaki ri tau na Allata'ala. Iya, punna ri panggappangku, tikammaji. Iya, tau. Sina patu mariani, tapi patua nakanre mena tallung pumbu. Iamintu tau ancukkuai dosana lanri mamalla'na ri taua natamamallakkamo ri Allata'ala, kana-kanami Allata'ala, "Yastakhfuna minallahi," battuanna mamallaki ri paranna tau natamamallakka ri Allata'ala. Maka sagang tujuna kau nibangungi ri Allata'ala ri kodong ri kuburu'na ke'nanga antu. Ta'rewa-rewaki mange ri kanang mange ri kairi, iamintu ke'nanga tamappasuluka sakka. Tamappasuluka sakka, kana-kana Allata'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu anfiqu kutiba alaihi makasabatum," battuanna. Jari punna lappasuluki sakka kare, kiboya bala' ri Sumallau. Iya, anre jana lappala' maka tayanga nisare. Anre nasakka mungkin barang-barang, apa mungkin doe' pamanna kanaja sakkaji. Mingka punna ero' silinarni ngaji dengimang, sakka pittaratta kamma toju. Lagi sala battu mange ri padang mahasara, tasilisi ri biji berasa, lagi kanre lanna siallo sibatta. Punna ri linoa kira-kira musyawaraki la umuru ka sibilangngang taung, mingka ri padang mahasara ri allo kiamaka sibilangngang taung, 5.000 taung ngaseng. Kabu'rang maka joji nangkua, "Ya ayyuhallazina amanu," sikamma tu matappaka, sibura rukkunna tappaka. Ya ayyuhallazina amanu anfiqu min thayyibati ma kasabtum, o ikau sikontu tumatappaka ri Allata'ala, passuluki sakka'nu sikontu hallalaka nukareso ia. Maka salapanna kau nibangungi ri Allata'ala ri kodong ri kuburu'na ke'nanga antu. Ma'baju rante pepeki ri naraka iamintu tau ambicara ri bokoa iparanna tau, kana-kana Allata'ala.